Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona, na·simang nienga ND Sangma Official channel-ko. Da·alni video-de Facebook page-na maikai cover photo tarina nanga aro mai application-o tarina nanga aro mai mai dake taria, iani gimin ia video na·simangna chu·gimik process-ko step by step mikkangchi agangen aro mesokangen. Na·simang video-ko skip ka·gija a·bachengani bon·ona nibo, unosa ma·sigen. Aro na·a channel-o gital ong·e channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakoba sikdepbo. Daken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Nang·ni Facebook page-ona logo aro cover photo-rangko set ka·na nanga. Uako set ka·nade na·simang skanggipa cover photo-ko tarina nanggen. Maikai tarina nanga, uako na·simang ma·sija ong·ode video-ko na·simang bon·e nibo, unode altuen ma·sigen. Mai mai dake taria, A to Z na·simangna video anga mesokangen. Na·simang video-ko bon·aona niangbo. Maikai taria iako niangnade an·ching mobile screen-o re·angna nanggen. Haida an·ching mobile screen-o joljol niangna. Da·ode mobile screen-o hajok, skanggipa na·simang PixelLab app application dongja ong·ode na·simang Play Store-niko download ka·e ra·bo. Dongja ong·ode. Donga ong·ode na·simang uako easily open ka·ebo. Open ka·ani ja·mano indake interface ong·gen, jedake na·simang da·o nikenga. Ia new text, skanggipa ia new text-ko delete ka·na nanggen. Iako delete ka·nade na·simang skango kosako iako nikenga. Iano sikdepbo, iano sikdepani ja·mano ia OK-ko sikdepataibo. OK, ian delete ong·jok. Delete ong·ani ja·mano na·simang Facebook cover size-ko na·simang skanggipa select ka·e ra·na nanggen. Iako select ka·nade na·simang ia three dot nikenga, jakrachipak kosako. Ia three dot-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang ia image size nikenga. Image size. Iano click ka·na nanggen na·simang. Iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano ka·machini scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano na·simangna ge·sa option mesogen, Facebook cover art. Na·simang iano select ka·ai. OK ka·atna nanggen ne. Iano OK ka·atbo. OK ka·atani ja·mano na·simang ia background-ko change ka·na sikode change ka·na man·aigen. Change ka·nade na·simang side-chi i·babo. Side-chi i·bani ja·mano na·simang ia nikenga ia. Iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano ia color, ia color-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang ian dake salbo. Salani ja·mano na·simang badia color-ko namenika na·simang uako donbo. Na·simang jeko namenika uako donaibo. Anga for example na·simangna iako mesokatgen. Iako select ka·ani ja·mano iano tick ka·ataibo right. Right ka·atani ja·mano na·simang ia full-kode mamungni saloba tarinabine. Da na·simangna mingsa idea anga mesokatgen, na·simang uako dakbo. Ia jatchio nikenga, na·simang iako click ka·bo. Iako click ka·ani ja·mano draw. Ia draw-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang black-ko select ka·e ra·bo. Select ka·ani ja·mano na·simang dake salbo. Aro chipakba indake salbo. Ni sala ja·mano right ka·ataibone. Right ka·atani ja·mano skanggipa na·simang iako lock ka·e ra·bo. Lock ka·nade iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano iako lock ka·atbo, lock ka·ani ja·mano iako sikdepbo. Sikdepani ja·mano da·ode na·simang iano text sena nanggen, na·simang text segnade. Iano sikdepna nanggen. Ia A-ni option nikenga, A-ni logo, iano sikdepbo. Sikdepani ja·mano ia new text, ia text-o click ka·bo, click ka·ani ja·mano iako indake salbabo. Salbani ja·mano ia edit, ia edit-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang ia text-ko clear ka·na nanggen. Uni ja·mano na·simang maike sena sika uan dake sebo. Anga segen no welcome Welcome to Welcome to my FACEBOOK, Facebook page ine segen. Ine seani ja·mano na·simang iano OK nikenga ia, OK. Iano OK ka·ataibo. OK ka·ani ja·mano na·simang color on·na sikode color on·na man·gen. Ka·machini scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano na·simang ia color-ni option-ko nikenga. Ia color-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang iako nike side-chi salbo. Na·simang badia color-ko on·na sika uako on·bo. Anga ia white-kon dongen. Uni ja·mano tick ka·ataibo. Tick ka·ani ja·mano na·simang nike scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano na·simang ia font-ko change ka·na sikode iano font donga. Iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simang maiko on·na sika uaniko on·bo. Na·simangni nangagen. Na·simang badiako. Uni ja·mano iako select ka·ani ja·mano ia jakarichipo OK donga, OK. Click ka·ataibo. Click ka·ani ja·mano iako nang·ni nanga gita chonatbo. Agre kosakchiba donabene. Agre kosakchi donabe. Indiken donaibo. Donani ja·mano na·simang ka·machi scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano ia stroke option nikenga, stroke. Ia stroke-ko click ka·e iako enable ka·bo, ia enable ka·ani option donga iako. Enable ka·bo, enable ka·ani ja·mano ian ne. Ian ong·jok, ong·ani ja·mano tick ka·ataibo, tick ka·atani ja·mano ka·mao da·oba nikenga na·simang. Shadow option, ia shadow click ka·bo, click ka·ani ja·mano iakoba enable ka·bo. Enable ka·ani ja·mano shadow na·simang maiko on·na sika, black-ko on·na sikama, maiako on·na sika, on·aibo. Anga iako dongen, donani ja·mano iako tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano skanggipa na·simang nang·ni Facebook-ni logo donggenchimode na·simang logo-ko iano ra·babo. Ra·banade iano add ka·nade iano plus-o sikdepna nanggen. Plus-o sikdepani ja·mano from gallery. Ia from gallery, ia gallery click ka·bo. Ia gallery click ka·ani ja·mano gallery. Uni ja·mano na·a badia file-o donenga uako na·simang niemung select ka·e ra·ebo. Anga iaba donenga iano man·jok. Man·a ja·mano iako right ka·ataibo, tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano iako zoom out ka·bo nike chonatbo. Nike chonatani ja·mano na·simang ia round dakgipa option nikenga iano logo. Iano click ka·e na·simang iano stroke on·bone stroke. Stroke enable ka·atbo, enable ka·ani ja·mano na·simang iako 1-o donaibo, na·simangni nanga gita. Ja·mano right ka·ataibo. Right ka·ani ja·mano na·simang iano text sena nanggen nang·ni page-ni bimungko. Unade da·oba ia A-ni logo donga, A-ni logo sikdepbo text. Uni ja·mano ia edit-o sikdepbo. Edit-o sikdepani ja·mano iano sebo nang·ni page-ni bimungko. Anga iano segen, ND Sangma Official inemung anga dona. Uni ja·mano iano OK ka·ataibo. OK ka·ani ja·mano ka·machini scroll ka·bo, scroll ka·ani ja·mano ia font-ko na·simang change ka·bo. OK. OK. OK ka·ani ja·mano iako on·titi chonatbo. Nike chonatbo aro na·simang dingtang font-ko change ka·na am·genchimode da·oba uanon click ka·bo, click ka·e na·simang iano nike dingtangko select ka·e ra·na man·gen. Uni ja·mano enable stroke on·bo, stroke-ko enable ka·atbo. Enable ka·ani ja·mano 4, uni ja·mano tick ka·jok. Tick ka·atani ja·mano ian ong·jok. Ong·ani ja·mano na·simang nang·ni photo-ko iano add ka·na am·genchimode na·simang iano plus-o click ka·e uako gallery-chi re·ange ra·bana nanggen na·simang. Na·simang photo PNG ong·na nanggen, na·simang PNG tarina changjagenchimode anga description-o link on·atgen. Maikai PNG tarina nanga, ua angni video taria donga, ua video-ko na·simang nibo. Unode altuaen man·aigen. Uni ja·mano photo-ko select ka·ani ja·mano iano right tick ka·ataibo. Tick ka·atani ja·mano iako nike sonatbo na·simang nanga gita zoom out ka·atbo. Zoom out ka·atani ja·mano na·simang dake donna man·gen. Dake select ka·bo, select ka·ani ja·mano ia round daka option donga, iano re·bae na·simang stroke-ko on·nabe, indiba shadow-ko on·bo na·simang enable ka·atbo. Iako tick ka·ani ja·mano ian tick ka·atbo, tick ka·atani ja·mano ian ong·jok. Ong·ani ja·mano na·simang ka·mano maikobarang on·na sikgenchimode na·simang ia plus option-o click ka·bo, click ka·e na·simang na·simangni Facebook ba YouTube-ni logo-rangko na·simang iano add ka·na man·gen. Ka·na sikode add ka·ate. Iako click ka·jok, click ka·ani ja·mano ian tick ka·atebo. Right ka·atani ja·mano iako sonate ra·bo. Ian ong·jok. Ong·jok, da·batai ia plus-on sikdepbo. Ia plus-o sikdepbo, sikdepani ja·mano gallery. Gallery sikdepe da·batai PNG photo-ko ra·babo. Na·simang Instagram-ni logo-ko donna sikode na·simang Instagram-nikoba donatbo. Ian dake na·simangna ge·gnisan on·e mesoka, na·simang iano baita on·na sika uandake on·bo na·simang. On·ani ja·mano nang·ni da·sio ia black aro iaba black side-o nikgipa iako delete ka·na nanggen. Delete ka·nade ia nang·ni lock ka·gipano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano iako unlock ka·e ra·bo. Unlock ka·ani ja·mano na·simang ia black iano sikdepani ja·mano ia delete-ni option donga iano. Delete ka·ataibo. OK. OK ka·jok. Ian ong·jok da·ode nang·ni Facebook-na cover. Na·simang jensalo cover photo-ko set ka·gen, ua somoio na·simang iako zoom ka·na nanggen. Na·simang iano gape, iano gape indake tarigenchimode na·simang zoom ka·o full picture-ko nikjawa. Iani gimin anga na·simangna ian dake mesokataha, ianoni ian dake. Jedakode na·simang zoom ka·e set ka·mitingo na·simangni photo-ko name full nikgen. Da·ode ian ong·jok, ong·ani ja·man na·simang save ka·nade ia three dot-o click ka·bo. Oh, sorry, three dot-o ong·ja na·simang. Iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano save as image iano click ka·bo. Iano click ka·e na·simang nikenga ia custom. Iano click ka·na nanggen ia konao. Iano click ka·e na·simang medium donga, high donga, very high, ultra. Na·simang badio donna sika donbo. Anga na·simangna medium-o done mesokgen. Medium. Uni ja·manode ia maikai Facebook page-na cover photo taria iani giminde na·simang ia video-ko nie ma·sigenok ine anga ka·donga. Na·simang ia video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·an baksa subscribe ka·atbo channel-koba.